Mukana wa CS Kindiki kiri maandamano ma ruuju. Rugono rwa kuuna nkoro rwa thina kuremia kithomo. Tutwambiririe, ikundi ciiri cia mbeu mbithi ni ikirithanitie mucii wa Chuka umunthi, ni baria gikundi kimwe kia mbeu mbithi kiruthire rugendo rwa maandamano ma thiri mwanka obicini cia CDF kumeneria itagaria ria mubunge wao Patrick Munene kugwata mbaru rwaria rwa kigina, na nibo mabithukirwe ni gikundi kingi kiria gikugwata mbaru mubunge uyu. Makiaria na andiki ma nteto ni mareganite na nteto iri gutamba ati kama gutumirwa giciaca kurua na mubunge uyu. Mariuga mo mathungire maandamanoni ma thiri ta buria nthuki yao ikurutha ntere mwanya mwanya cia nthi ino ya Kenya. Samuel Gaishima atwambirie nacio. Maandamano ma mbere mucii wa Chuka ma kuregana na bill ya kigina mambiritie ntere cia Jombas, ara aandamani baba bakwinaga nyimbo cia kumeneria Rais William Ruto amwe na mubunge wago Patrick Munene nontu bwa kuringa kura gukurukia bill ino ira bakuuga ni ya kuumia uturo bwago. Mbeu mbithi baba bara bagwikirite nguo injiru bagwata njira ya obici ya CDF baerekerete thokoni ya Chuka, ara bagukuiriria obici ya CDF baithirite gikundi kingi kiria kibaumirite na kwaragania maandamano mamu. Sisi tumekuja tukakuta polisi hawako wanatupinga because we were peaceful, but kuna mahali tumeenda kwa njia tukakutana na mbogi, wakatunyang'anya banners zetu, wakatunyang'anya vitu zetu zenye tulikuwa nazo za kuandamana, na wakichant jina ya mwanasiasa mmoja. Twona antu mambiria kuruta shati, nkarigaraga antu makuruta shati niki? Kumbe ni kama riari be matubura. Twina mask na ronse. Riu ana ni kurigwa mauma na mikubi, ana ntiche ni kwa yaumire na katwonyire antu mambiria kuruta shati. Tukina rugiro wa rimwe. Kio kintu kiu turaina kethwa just placards, manillas and just raising our voices. Lakini wamekuja watu wako na fimbo, wako na sijui nini, wanatandika watu. My friend, what are you doing? Nataka kukuonya and we are going to take legal actions. Kuringana na ripoti iria tutiromba ukujira, na ati bamwe ba mbeu mbithi baba ibaugithitue cibitari nyuma ya kugurarua buthuku mbithukirwani ino. Kuna dem mmoja ameumizwa vibaya sana. Sisi ndo medics wetu wamempeleka hosi. So, tuna feel vibaya sana maze. Politicians achaneni na sisi youths. Polisi waliachana na sisi, so hadi nyinyi achaneni na sisi. We are peaceful, si ndio majamaa? We are peaceful. I want personally to address a person by the name Patrick Munene Ntwiga, mujumbe wa Chuka Igamba Ng'ombe. And nkiaria ugu, there is one of us, a comrade, a name sijui anaitwa ni Sherifa ama ni nani, amepigwa vibaya sana na hawa watu wako wa ofisi and among others, and we are going to take legal actions. We are going to engage lawyers ambao wako hapa hivi. We are going to take legal action against you people. We are the Gen Zs, nitio Gen Zs ma Chuka, na mabati gutuba kanya to demonstrate peacefully. Sisi tuticite na mabiga na mbi. Nyuma ya kwaragania maandamano mamu, gikundi giki kugwata mbaru mubunge Patrick Munene ikiandamanite mwanka obicini ya gavana Muthomi Njuki, uria bakuuga ati nwe akurite mbeu mbithi baba kenda baandamana. Gutuika ati antu ni aribe ati kenda mathukia ati makiuga Pato nuraribirwe etikirie financial bill. Financial bill iribo gutethia mwananchi wa kawaida ti uguo uguo. Tio kuringana na buria twendete mheshimiwa wetu, tutigucakura guca kwona buria gwikari. Riu tio twaca ku defend our territory. Ibatheterete itua ria mubunge Patrick ria kuringira kura bill ino ya kigina, bakiugaga ikaguna Mukenya. Antu mamabutire parliament, Pato tikarwenga maria 204, na Pato ati nkigua ari muritu muno kuvote yes. Tukinona tio niwe muritu muno arwenga. Wewe ni mauntu na financial bill, tugie na wetereri. Buria mbunge igatua itua, lakini tikubanga ati tontu wina uthu na mwana siasa fulani, utake advantage ya guca gukia itua ria gwisa kunyogorangia obisi ya Patrick Munene. Na ti tukamwira turi team Pato, our commander wa CI constituency, tukera Muthomi wa Njuki, bau ni babithe, ni babithe mono. Ruritho tutikurwenda gugwetu, na twauga ni kura ya ngoga, na tuka defend our MP kwa vyovyote tunaweza. Amwe na ugu nabo, andamani baba ba nthuke ya Gen Z baugite ati amwe na mbithukiro ino, no bakagwatanira na bara bangi Kenya ngima kiri maandamano ru na ntugu ira cingi cionthe ikabangirwa maandamano. Tutienderua uoga kabisa kabisa. Turi baba tu reject finance bill, na turienda kurutha a very peaceful demonstrations in Chuka. Na tunawaomba tena kesho, kesho sisi wote wana youth wa hapa Tharaka Nithi na wana watu hapa Chuka, we are going to have very, very peaceful. Come with a placard, kuja na placard peke yako, kuja na manila yako peke yake, kuja umejibeba na maji na handkerchief na mask peke yake. We are going to have a very peaceful demonstration against finance bill. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Atongoria ma mbeu mbithi kuuma wandi cionthe ithanthatu cia South Imenti nimaumirite kumeneria mubunge wao Daktari Shadrack Mwiti nontu bwawe kurega kwiumiria abunge makiringa kura kiri muswanda wa finance bill kiri gikaro kia Aramisi nthiru. Maritue makibangania maandamano gicigoni kiu ma ntuku ya ruyu, baria mamwirite nekare aici arega kumathikiria ationa kura ciao kiri ithurano cia mwaka wa 2027. Mutugi Kare ataririe. Baba ni atongeria ba mbeu mbithi kuuma wandi cio ithanthatu cia gicigo mbunge kia South Imenti, baria baciumiritie kumeneria mubunge wao Daktari Shadrack Mwiti, bakiuga nagwithiria bunene aringi kura na akari ba South Imenti ni kumatuka kana kwithira atari mbunge kiumia kithiru, ndiria muswanda jwa kigina jwarairagua na kuringirwa kura mbunge, bakiuga ataita uge bwawe kana kinya aciumire kuringa kura iu. Na kou bariuga mubunge uju mauge ja akari ba South Imenti jataigikanua buru jegie muswanda juju jwa kigina, juria bakuga noka jukuinyiria mukari wa Kawithire. Ugwe Doctor Shadrack Mwiti, riria uni ndakubataraga ndi muringi waku wa kura, waurire mbunge, na kinya mucemanio juria raisi etene, waura uteta kumwira uria uni ndi muringi kura, twina vijana bingi tukwenda. My MP, you should have been in parliament. Wabati kwithira wi mbunge bwana. Ugeeta ukamwira bill iu igakuruka na antu baku bakurega. Kwira Shadrack Mwiti, ntuku iria finance bill alitukosea sana, tontu ngugi iria mbere twamuthuria ni representation, na ataturepresentera, ataturepresent turi antu ba South Imenti. Nio tukumuromba, batwi ntukurigana niri akaroneka State House utikwoneka, Parliament utikwoneka. Batwi turiugwa twi very sorry na disappointed kuringira daktari kura, nontu bwa mbere ma nafailite us ki representation. Ntuku iria kwaringagwa kura, daktari namatukire. Kiri finance bill iu, thirikari ni introducete gintu gigwitwa eco levy. Eco levy ni ikumaanisha pads, sanitary towels, na diapers cia kuuma ome nthiguru ka ikongerwa tax. Thirikari ni kwenda gu introduce something called, bagwita new land rate. Ati muntu wina munda akui na town, na ti urimi athithagia ku, abati gutunywa munda juu, into itwika i title hold, ikaa leasehold. Atwika muntu uu akomborete munda na ijwawe. Bungi mbeu iji iriuga niuntu muswanda juju jwa kigina juti na uguni kiri mukari wa Kawithire. Bariuga wona jwakuruka wa kworotithiria kiara ni mubunge, na kiri kithurano twitite kia mwaka jwa 2027, mbeu iji bariuga bakambia kwegera mubunge gitine ambiritie, betite kiri atongeria bangi baria bakugwata mbaru muswanda juu. Atuika finance bill iji yakuruka, Mumiru atinda gutega kuraja. Muntu uria ubatere kumblame fully i muntu uria unenkere tigiti ya kuringa kura ewe mbunge. Mujumbe oku niwe muntu number one. Na nkwenda kwira Amiru twibange igita riukinya ria kwegera atongeria baria baritine kuma bottom up. Na muntu wa mbere uria ubatere utongeria wona finance bill ekuruka, i mujumbe uku aria ari. MP wetu atikwenda gupinga bill iria ikuinyiria mwananchi, nontu nakwenda ukaranga thirikarine. I thirikari iriku iji ri manufaa jetu aja ta South Imenti, manufaa jetu ki thirikari iji mbio? When the right time comes, we will deal with you. Na muswanda juju jwa kigina ruju jwirigiri kuthithirwa maugaruruku ichunchi kathumba. Atongeria baba bariuga kugatwika mubunge wao ageta mbunge ruju. Bo bari muri na kuuga batikwenda maugaruruku kiri muswanda juju jwa kigina. Bariuga aki kiria bakwenda ni kuregana na Juburu. Ntira mujumbe athithia amendment ruju. Ntira mujumbe ageta mbunge ruju na akare uria akwenda. Uria akenda na athithie u. MP wetu Doctor Shadrack Mwiti eta mbunge ruju, tutikwenda batu amendment. Na akinye metha iguru, enda athunguthe akure mbunge akiuga no. No amendment that we want again. Kana tukuga twinthe? Reject the finance bill. Iri ukuthugania mubunge uria agakara nthi kairi etwe, ongeri milioni 60 ki CDF, aringe kura, baria 204 baringe kura ya kuuga nandi ugoti bwitwe. Gutirio. Iu njira imwe gukwira maisha jatibua, maisha jatiorwa. Nontu mbeca iti aturombi, mbeca iji i sheria itumiri gututunya. Na muthiene atongeria baba bariuga ni babangenie ruju kuumira njirene na taunine ta mbeu imbithi, bakigwatanira na mbeu ingi ya kaunti mwanya kiri mugongo jwa Kenya kuregana na muswanda juju jwa kigina. Inkuromba ayuthi bonthe baumire na baeje athimu, tutikwenda maiga kana gintu kingi. Tutikwenda, yani turinga, tuthithia maandamano jamathuku, tontu turenda gintu peaceful. Kuuma taunine ya Nkubu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare. Ori mbeu mbithi manirite kurutha maandamano ma thiri ntuku ya ruuyu kurigiria bunge gukurukia rwaria rwa finance bill. Minister wa ukaria wa ndani na mibango ya thirikari, Professor Kithure Kindiki, narutite mukana kiri muntu uria wonthe uri na mubango wa kureta wagagia kana kubaragania thiri. Na riu kwaumbika mbeu mbithi mama makebanga kwinuka micii kuri bo, nontu CS Kindiki augite thirikari ititikiria maandamano wona kwagia mbindu. Na auritie borici matigatumire vinya nkuruki ya kithimi na kumaririkania wira wao ti wa gwitonyithania na siasa. Anthony Kathenya ataririe. Kagita karia imwana bia Gen Z Kenya ngima bikurigirwa kuthithia maandamano ma kuregana na muswada wa kigina muthenya wa ru, waziri wa wikaria Professor Kithure Kindiki niaumiritie kubanenkera mukana. Katika wakati huu tumepata habari ya kwamba kuna wananchi ambao wangetaka kujieleza na kuandamana kwa sababu wanatofautiana na maamuzi fulani ambayo yamefanywa yakiwa maamuzi ya umma. Wanapofanya hivyo, lazima wazingatie katiba na sheria ya nchi ya Kenya. Kuringana na waziri uju wa wikaria, Professor Kithure Kindiki, kethirwa imwana bibi bikathithia maandamano mama, no mpasi bithingatire mawatho maria mekiritwe, ta gutigira ni bakwaranire na bolisi ati bakathithia maandamano mama, kumenyithia bolisi kuria bakethirwa bagitukira gukinyia maandamano mama muthia thaa 12:30 ja kiogoro, amwe na gutigira ni mokiri na kwithirwa matikwangaratania witithia bwa barabara, ngari ja mwanki, amwe na ndege. Wasiwe na silaha, wasivuruge amani, wasihujumu kasi ya walinda usalama, na wasiingie katika sehemu ambazo haziruhusiwi kwa sababu ya kiusalama. We do not want to interfere with our democracy, but at the same time, this country is the only country we have. Na kagita karia imwana bibi bithitite gukinya maandamano mama bungeni nene, waziri Kindiki ariuga batitikirie maandamano mama gukinywa kiri nyombene ya bunge amwe na nyomba ingi ja thirikari nene. Tumeona hapo awali miundo misingi na vifaa ambavyo vimeundwa na jasho na kodi ya wananchi vikiharibiwa, ikiwemo barabara, na hiyo haitaruhusiwa kamwe. Waziri Kindiki akiuga baria bakathi kinyume na mawatho mama bakethanira na njara nene ya thirikari. We will be extremely firm, fellow Kenyans. It doesn't matter whether you're supporting the demonstrators or you're against the demonstrators, we will treat you as a criminal. Right, and my right, and at the point where the right of the next person starts. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Mukariri giti wa kamiti ya kigina Kuria Kimani na amurikite mbungeri ya mogaruruku kiri finance bill ni baria augite arega gukuruka thirikari ikaga mbirioni 386. Nkuruki na augite kiri mogaruruku mau ugoti ukeberua gwa kagita ka mieri 6 na kuuga gakinyiria KRA kureta baini nyuma ya tariki 31 cia Disemba. Boniface Mwongera ataririe. Ruuju nio ntuku ikaindiri ni miruka kiri thirikari ya Kenya Kwanza, aria abunge beriri kwithirwa bakiaririria inya kuringira kura mendekithirie ja ugaruruku kana amendments rimwe kwa rimwe kana clause kwa clause. I think that is the issue. Mendekithiria jaria jonthe thirikari itumirie gwita ito kirikaro na andiki ba nteto garuni ya rais Jumaine ya kiumia kithiru, nandi ntuku ya ruuju ni kethirwa jakiaririrua ni inya kuringirwa kura. Amna aku na amwe ajo tugutirima na mukariri giti o kamiti ya kigina kiri bunge nene, mubunge Omolo Kimani Kuria, na tumurie ethirwa kwina gintu kingi gikieru baititite o, na tucokerie uju. Ile ya maana sana ambayo imeweza kujitokeza ni mambo ya ile amnesty ambayo inaendelea katika KRA. Na hiyo amnesty ilikuwa inakuja deadline yake tarehe 30 mwezi wa Juni, na hii ni kusema wale ambao wataweza kulipa kodi, ile tax ambayo iko outstanding wataweza kusamehewa zile interest zote na penalties. Na kwa hivyo, mojawapo ya maelekezo ambapo tutakuwa tukiomba bunge wakubaliane nasi ni kuongezewa kwa muda wa hiyo amnesty hadi tarehe 31 mwezi wa Disemba mwaka huu. Oho, na kuringana na mubunge Kuria, ariuga gukeja kwa thirikari ikethirwa icindwa, na muswada jujugwe, masabu ja thirikari jakethirwa jacabacaba nuju. Ikiweza enda ya kwamba mswada huu wa fedha wa 24 utaweza kuanguka, inamaanisha ya kwamba mswada huu unakadiria kuongeza kiwapo cha kodi cha shilingi bilioni 346. Na kwa hivyo basi itabidi bunge kupunguza bajeti ya mwaka huu kwa kiwango cha shilingi bilioni 346. Na kwa hivyo basi kama hivyo vipengele, kama mswada wote utaanguka, itamaanisha ya kwamba, na ndio maana mswada wa fedha unakuja kabla ya bajeti. Ndio sasa kama yale mapendekezo ambayo yako katika finance bill yataanguka, basi bajeti lazima ipunguzwe kwa kiwango ambacho kinaongezeka katika finance bill. Kingi, igukonekana kwina umbikio bunene, bamwe ba abunge baria baringire kura ikujukurukia ntuku ya Alamisi, bomba kwithirwa beringa about 10, kuumania musukumo jumunene jujukumania nthuki mbithi kana Gen Z. Bangi ba abunge nabo iberikine bakethirwa beetira kenda kwebera endi iji. I want us to end here. Bunge ikethirwa ikiambiria ikaro bio ntuku ya ruju thaa 3 na nusu, aria bacinenkerete mwanka ntuku ya uki. Indi nontu ngwataniro ya Azimio niugite itithirwa itonyera nteto iji, kwina umbikio bunene mono bomba kwithirwa beringa kura yao mbere ya ugoro bukinyira. Na kuringana na obisi ya spika, ni ati kwina mendekithirie ja ugaruruku kana gichunku amendment kuuma kiri ntere cio ijiri 44, indi ntumwa nio rukirwa ntuku ya narua kuuma kiri mwandiki munene wa kiama kiu ni Bwana Edwin Sifuna, na augire mendekithirie jaria jaretwe ni akiama bao bakwithirwa bagititwo, na kou bo uti gintu bakethirwa bithirie muswada juju. Nkiripotera Ntoshoro TV kuuma gikarone bia bunge king'inang'inene kiria ki mucii Nairobi, mbita Boniface Mongera. Tukie kanya ga kunogoka banini. Aana baku nibo uturo bwa ruuju. Ritana mwana waku wega bwa gwikaga muthithu ari umunini, kenda ombaga kubangira ruuju rwawe na Solution Sacco Hippo Junior Account. Baritane ati uchumuni yonthe ni ya gitumi, na gwikaga muthithu rionthe ni bubwega niuntu bwa matuku ja nyumene. Muthithu jukabatetheria gukura. Ni twitikairie free internal standing order na nkuruki turi na fund ya twana na jangi jamaingi. Rugura Hippo Junior Account kiri rwangi rwetu ruria ruri akui nagwe, na wigwatire Hippo Junior Piggy Bank utheri kenda kuthongomia wiki bwa muthithu. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira 0728 787 972 kana uriungire mutandao jwetu www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto la channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome! Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message! Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to Download StarTimes On app kwa burudani kemkem wakati wowote, popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Kwa majina, mimi ni George Odhiambo Mituka kutoka Siaya. Nilikuja huku kufanya kazi hapa Mbita. Hiyo siku nilisikia ikitangazwa kwa redio, Ching Ching na Coke. Nikaanza tu kukunywa Coke. Nilikunywa mara 15. Nikatuma code kwa 4111. Baada ya kutuma, walinipigia watu wa Coke ati nimeshinda. Na naweza waambia waendelee kucheza hii game, ni ukweli. Kaching na Coke. Nutwire ukithangikagwa ni mirimo mwanya mwanya, nandi ugakua nkoro kairi. Mukeo Nutritional Herbal Clinic, turi aja nontu bwaku. Tutiritaga murimo jwa cukari na mieri 3, high blood pressure na mieri 3, arthritis na mieri 3, low libido na ntuku 3 na thina iu ikathira buru, ironda bia kiu, allergy cia mithemba yonthe, thina ya mugongo, kwaga mwana kiri antu aka na arume, na mirimo ingi kathumba. Aja Meru, obisi cietu iri Kalcare akui na nduka inene ya Magunas iria yari Uchumi, na turuguraga kwambiria thaa 2 cia rukiri mwanka thaa 11 cia ugoro. Maua, turi Samak Lodge, nyuma ya Ken Silver, na no turiungire ntuku cionthe cia Jumatatu, na obisi cietu iruguraga kwambiria thaa 2 cia rukiri mwanka thaa 11 cia ugoro. Nkuruki, gwatanira na ndagitari umunene mutaaramu J Mburu ntuku cionthe cia Jumaine, kwambiriria thaa 2 na ndaika 50, aja kwa Weru TV. Kumenya mantu nkuruki, araniria na ndagitari umunene mutaalamu J Mburu gukurukira 0721 640 369, 0721 640 369. Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Tunatibu, Mungu anaponya. This is GOtv, and right here is where you can catch the brilliance of Mbappe, the scoring power of Kane, Ronaldo's, and all of the greats fighting for the glory to be crowned the kings of Europe. Don't miss the unbeatable action of all 51 games of Europe's biggest football event, live on SuperSport on GOtv and GOtv Stream. The Euro 2024 live. That's GOtv for you. Love it. Mabate. We mama mabate. Mabate. Ukipata baridi, nunua mabate. We mama mabate. Ukitaka usingizi, nunua mabate. Mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, we mama mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, mama. Ukitaka kununua mabati, chukua Rhino Mabati kutoka Rhino Mabati Factory. Wanakupa exact measurement ndio usave pesa. Ama namuna gani? Awe. Mabati ya ni ya Rhino. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Chukua mabati mama ya Rhino. Mabati ya kudumu ni ya Rhino pekee. O kairi nkugwate ugeni. Utuku wa umunthi ni tukumurika rugono rwa kiao rwa atana mairi kuma mucii umwe Jua Kali, maria magite kanya kuthi na mbere na mathomo mao nontu maumite mucii utikwiumba. Ciana ino iria ciakurukite mono kiri kigerio gia KCSE iciagwatite B, na riu ithiurunkaga tauni kwendia kaua na into cingi nikenda kwona gintu gia gwikira nda. Umwe wao uria wari kuthungira university kuthomerwa ndagitari na aremerwe kuthii na mbere nyuma ya uria wamutethagiria kuremerwa kuthii na mbere kumugwatirira. Riu ciana ino ni ikuromba mwingi kumegwira kiao na kumaringa njoki nikenda mabingia iroto ciao. Muthuri Muriuki ena rugono ruru rwa kuna nkoro. Kuririkana bwega muciari okwa ngita primary, kiria ombere kwendi gitanda kenda mbumba o join nursery, ndathoma a thina uu nkingawa cukuru, tukiraraira uu. Ruru nandi ni rugono rwa Zack Mugambi na Isaac Mwenda, nthaka iria baciumiritie nandi kwejana rugono rwao uria bathomete a thina. Ona kinya kethira form 4 ibagwatire ngiredi injega, B. Ndang'ang'ana, unya ni ndakurukire twari a grade imwe actually nawe, ndapata B inya uni, na B iu nderire Murungu ibwega nontu imbiji B iu ntagwite kivyangu nontu bwa bidii iria ndekirite na challenges iria ndari acio. Indi amwe bubu, tukiambia na Isaac Mwenda, uria umbite kwona munyaka na atonya cukuru ya college kuthomera mantu jegie undagitari. Nyuma ya guchangithia mbecha kiri achore ake, indi mbecha iji iting'ane. Uria nandi akona kithomo kiawe kiaringa iga, nontu athomete semester imwe aki, ingi cionthe akingwa ni kuringana na fee nene iria eneo. Okay, ndajoinire cukuru last year September, nthomete thaa ii semester ijiri. Intigirie balance e semester irathira na semester, na gitumi nti cukuru thaa ii, ikwithirwa ndina balance iri iguru, 80,000. Ndina aja nja nandi nukona i juice inkwendia, kenda at least mbumba kwona kwethirwa ntikara idle. Na riu nandi, rugono rwa Zack Mugambi rwina thina nkuruki, nontu kinya nyuma ya kwithirwa athirite form 4, atiromba kuthaka na certificate yewe, nontu bwa mbecha inyingi iria atigire ki secondary. High school ndiuthiria, nontu kwanzia form 3 kuthiria uu, ndathiriria thina. Ndatigirwa irandu ria 60,000, na 60,000 iu kuuma narua itatongwa, inya nkageria, ndikugeria igwita gutega kethwa kwi bio mpewa, kirandu kiu gimpingite into bibingi sana, ntijukia inya certificate, inya ngita nandi campus atia ntina certificate iu. Kio kwona rimwe inya nka lose hope, nkauga, ambe ndie tu jinjekwa, mwicho ntuku mbakikishe at least tukwona gintu kia urarira shush, nontu inya shush wengwa utibie nabio thaa ii, atina inya igwita, na arakinyirie miaka ewe gukara au nthi, mwicho ntuku ithira iu ni agutegemea, nandi ki jonthe, ibatu tukuchigaramia kiria tukaria. Ana babo bairi bena kiroto gia gwita na mbere na kithomo kiao, indi batega mbere bariona mundu, nontu aria bari nandi ni kao bakwendia nikenda bona mbecha cia ntuku o ntuku, iria bakomba kuria na uji uria bokara nwe. So, ndiupata B, uni na thaa ii nandi ndi na oome, mbaswaga kwendia ginger, mbendagia ndoke ya rukiri, ngeta nkaewa ngugi nkaendia ginger, mwicho ntuku jwitigara, ntuku ithira, nkaewa 200, ngeta tukachwa imbi tukaria. Uu etaa cukuru akengwa nandi eja, tukara we au kwa shush, no uturugaira, no we aturugaira, no we aturera. Biria twapata kethwa tugacota narua, mwicho ntuku tugeta magana jau jairi jairi, tukaungania tukona imbi twararira mbimbi uu. Ndi na aja nja nandi nukona i juice inkwendia, kenda at least mbumba kwona kwethirwa ntikara idle, na kwethirwa kwona no inya mbecha cia shopping kidogo, mbiterete uria gugeta, kenda mbumba kuthiria cukuru bwega. Iromba riao nandi ni kiri endiuga bonthe baria bakaigua kaju kao bombe kubatetheria, nikenda bomba gwita na mbere na kithomo kiao, mbere na witikio batetheka bakomba gutethia inya bangi. Na Ntina antu ntegemete, indi ndina imani kwi antu bakaigua rugono ruu rwakwa, na bakaigua kiao, na bakeja bantetheria. Kuromba tu nkoona muntu o kuntethia ntonye campus, nkagwirwa sana nontu nandi kiroto giakwa umbe ndaikwa architectural engineering, na kwa engineering mbecha iria cigwitikanua nau uni nikio ntina hopes. Nandi ikio nkwenda kuromba antu ba wendi bubwega, bomba kwigua kiao, beje bashughulikire situation ii ekwa, mbumbe kuthoma na nthirie bwega. Undi na will e gwitira guntu, na uria angwata njara antethie gwita, ingwitikia Mwathani antethie na ngatethia bangi. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi. Nyuma ya maabisa ma borisi kubithukirwa nturani ya Tiira Igembe South, baria antu engi matigirwe na banja cia mwiri, riu DCC Noah Kibet nanirite gwikirwa mpine kwa muthuganirwa umwe na riitwa Nahashon Mutuma. DCC nabithurite muthaka uyu wa miaka 23 agwatitwe nyuma ya kugwatikana na thimu ya umwe wa maabisa maria mabithukirwe, na nkinyagia into cingi cia wamba kugwatwa nacio. Dennis Mugendi ena riboti inu. Pingu njarine, muthaka uju mwithi akumenyekana ta Nahashon Mutuma wa ukuru bwa mianka 23, aririkana niwe muthuganirua umunene wa gutemanga askari kiri ikarika ria rua nturene ya Tiira gicigone kia ubunge kia Igembe South, aria aragwatirwe na thimu ya askari umwe uria atemangirwe, na ingi ithano ikwirikana cia antu mwanya baria ethiritwe akiira. Tarehe 29 mwezi wa 5, mwaka huu wa 2024, maafisa walipata information kwamba kuna mama anauza mihadarati kule Tiira Market. Wakalay ambush, wakakimbia huko baada ya kupata hiyo ujumbe kutoka kwa wananchi wazuri ambao wanatilia maanani maneno ya usalama. Maafisa wa polisi wakaenda pale, alafu kukawa na resistance wakati walijaribu kumarrest. Wakati ana search hiyo nyumba kujaribu kutafuta hiyo mihadarati, mama aka raise alarm. Baada ya ku raise alarm, wananchi wakakuja na mapanga wakihofia ni wezi. Maafisa wa polisi wakajitambulisha kwao kwamba hawa ni maafisa wa serikali kwa sababu wako duty, lakini waka interfere na hiyo duties yao, na wawili wakaweza kukatwa na mapanga, wakaumizwa, alafu wakawa robbed of masimu yao. Kuna wananchi wazuri walituambia ni nani na nani walihusika kwa kupiga maaskari. Tuliweza kupata information ya hideout ama mafichoni ya huyo mshukiwa mkuu ya wale wenye walipiga askari na kuwaumiza. Tukatuma maafisa wa polisi kwa hideout yake ama mafichoni mwake, mahali inaitwa Ntwamuo, na aliweza kunaswa akiwa pale. Huyo mhalifu anaitwa Nahashon Mutuma na ni wa umri wa miaka 23. Umri wa miaka 23, kuonyesha hajakomaa sana na sio mtoto, kwa hivyo ataadhibiwa kisheria. Naku gutiri a mbere askari kana maabisa bangi baukaria kwithukirwa nturene ya Tiira, Akachiu na kinya ya Thimba wandini ya Kanuni, DCC Tonui natumite mukana kiri enyangia na auni watho bonthe na kubera ni bamenye cuma yao iri riko na bakamenya niki thirikari iri ni ya njara indaja. Operation zingine nataka maafisa wa polisi wakuwe na nguo ya kawaida kama DCI. Kwa hivyo, mkikutana na hawa na ametoa kitambulisho, ujue huyo ni askari wa polisi. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini wa Maua, kaunti ya Meru. Maabisa 121 thirikarine ya kaunti ya Machakos ni marungamitwe kugwata micara ni nyuma ya uchunkuni kwonania matumire barua cia urongo kubewa twanya twa wira. Kagitani o kau, maabisa 14 namo ni marungamie wira nyuma ya uchunkuni kubithura ni methiritwe magikira mibukoni yao ugoti umocanitie bantuni ba thirikari na nkinyagia gwoca ngukumo kuma kiri ene biashara nikenda matikaribe ugoti kana kurenga barua cia biashara. Mauntu mama mekiritwe kirore ni County Secretary wa county inu niwe Muya Ndambuki. February 2024, we requested Kenya National Examinations Council to authenticate the copies of certificates of 5,018, I repeat, 5,018 staff members. Upon verification, 121 copies of certificates were found not to be genuine. I direct the Chief Officer, Public Service, to, within 2 days, initiate the process of exiting these cases, these persons from the public service and institute recovery of any and all earnings by these persons as provided in law. Ladies and gentlemen, in the last few days, it has been reported that officers in various stations are derailing, indeed sabotaging, revenue collection by various acts of omission or commission. Some of these activities include issuing fake documents such as permits, receipts, and stickers. Cash collections instead of depositing money into official pay bills. Colluding to deliberately undercharge payments. Collusions to evade payment altogether. Ladies and gentlemen, I wish to report that in Masii Ward, cases of malpractices relating to revenue collection have been observed and reported. Kambuni ya Coca-Cola ni ibecanite kibewa kiri mucindi wa kana wa mucetho wa Kachingching na Coke, Samuel Gitonga Arithi, uria ni ndagitari kuma kaunti ya Mombasa, na acoketie nkatho na kuria antu mathii na mbere gutumira soda ino ya Coke. Ino ni njira imwe ya kambuni ino gutia na gukenera customer mao. Majina naitwa Samuel Gitonga. Mi ni mkaaji wa Mombasa. Na nimeshiriki hii Kachingching na Coke mara kadhaa, lakini nimebahatika kuwa mshindi. I'm very happy to have won the first million in the coastal region and for this matter in Mombasa. It is easy to participate. I just took a Coke, the 300 millimeters, kama nimetulia kama vile nimesema, kwa bahari, nikifanya kazi kidogo. Nikatuma kwa 40111. Kutoka hapo nikapata ujumbe kwamba nimeingizwa kwenye the weekly draw ya millionaires. Nikatuma zingine kadhaa pia, na sasa ndio tuko hapa leo, na nimeshukuru kuwa mshindi wa million wa Mombasa. Coca-Cola kama kampuni, tuna kitu ambayo inaitwa purpose yetu ambayo ni refresh the world and make a difference. Na kama unavyoona kwa hii promotion yetu ya Kachingching na Coke, tunafanya difference katika maisha ya wale wanakunywa soda zetu kwa kuwapa zawadi kemkem. Kwa sasa tumemwona mshindi wetu wa nne katika hii promotion, milionea wetu wa nne katika hii promotion, amejishindia milioni 1, na ni wanne kati ya 13. Tunawapa milioni kila wiki, kila wiki, kwa wiki 13. Kwa hivyo tumewapa wanne, tumebakisha nane. Shikilia DJ. Samuel, rudi hapa, rudi. Ni wega nontu akona kanya kurumira nteto cietu cia muthenya wa umunthi. Riu inkwendere utuku umwega. Mbitagwa Christine Wanjeru, mwananiria wetu wa mathithio utuku umunthi, Purity Richard.